Әбүбәкир ауылында тыуып үҫеп, хәҙерге көндә Аҡъяр ауылында йәшәүсе ҡәҙерле улыбыҙҙы, ҡустыбыҙҙы, ағайыбыҙҙы Вадим Сәхиулла улы Билаловты 30 йәшлек күркәм юбилейы, ә иң уңған шәп киленебеҙҙе, еңгәйебеҙҙе Юлия Тимур ҡыҙын тыуған көнө менән ысын күңелдән ҡайнар ҡотлайбыҙ һәм иң изге теләктәребеҙҙе еткерәбеҙ. Ҡәҙерлеләребеҙ шаулап гөрләп яҙ килгән осорҙа тыуғанғамы, улар икеһе лә алсаҡ, кешегә йылы, шаян һүҙле, ярҙамсыл, ҡунаҡсыл, һәр ваҡыт ҡояш кеүек көлөп йылмайып торалар. Беҙ уларҙың тырышлыҡтарына, уңғанлығына, йәшәү дәрттәренә һоҡланабыҙ, улар менән ғорурланабыҙ. Матур юбилей көнөндә ҡәҙерлеләребеҙгә бәрәкәтле ғүмер, эштәрендә уңыштар, ғаилә бәхете, һаулыҡ, сәләмәтлек теләйбеҙ. Бер-берегеҙгә терәк һәм кәрәк булып, балаларығыҙға өлгө, үрнәк булып, пар күгәрсендә гөрләшеп, татыу матур ғүмер итегеҙ. Йылдар үтә торһон, һыуҙар аҡһын, шатлыҡ менән килһен яңыһы. Беҙ теләйбеҙ алда ғүмерегеҙҙең бәрәкәтле, яҡты, нурлыһын. Иң изге теләктәр менән атай-әсәйең, ҡайның, бейемең, апайың, ағайың, еңгәң һәм уларҙың балалары. Шулай итеп, хөрмәтле Вадим Сәхиулла улы һәм Юлия Тимур ҡыҙы Билаловтар, тыуған көндәрегеҙ ҡотло булһын. Алдағы тормош юлығыҙ тик шатлыҡлы мәлдәрҙән, ҡыуаныслы көндәрҙән генә торһон. Киләһе ер бүләгебеҙ тик һеҙҙең өсөн яңғырай. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Бәхет нимә икән һуң? Ниҙән килә икән? Бәхетле тормош иленә ҡайһы юл илтә икән? Асыҡ йәненән яҡшылыҡ теләп, дуҫ йәшәүҙәре рәхәт бит ул. Ризығың булһа, һаулығың булһа, был донъя үҙе бәхет бит ул. Йән тыныслығы бәхет, күҙҙәрҙә сағыла, күңелебеҙҙә ярала, моң булып ағыла. Асыҡ йәненән яҡшылыҡ теләп, дуҫ йәшәүҙәре рәхәт бит ул. Ризығың булһа, һаулығың булһа, был донъя үҙе бәхет бит ул. Бәхет ул яҡшы уйҙар, яҡты һәм саф күңел. Донъяны һөйөп ҡарала, бәхетеңә күңел. Асыҡ йән менән яҡшылыҡ теләп, дуҫ йәшәүҙәре рәхәт бит ул. Ризығың булһа, һаулығың булһа, был донъя үҙе бәхет бит ул. Асыҡ йән менән яҡшылыҡ теләп, дуҫ йәшәүҙәре.